Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL seidauk simu relatóriu ofisiál ba kazu ne'ebé akontese iha suku Malilait, munisípiu Bobonaro, iha semana kotuk ne'e. Kuarta-feira ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, nia parte hatene kona-ba akontesimentu ne'e liuhusi média sosiál Facebook, maibé seidauk simu relatóriu ofisiál ruma husi Komandante Bobonaro. Maibé nia fiar Polísia Militár bolu ona membru refere hodi halo investigasaun atu hatene motivu oinsá mak bele mosu dezentendimentu ne'e hodi bá prosesa tuir lei ne'ebé iha. Bainhira membru ne'e prova halo duni krime, violasaun grave ona, no tribunál deside katak sai, entaun nia tenke sai. Ha'u mós rona tiha ona fim de semana, ou di loron boot ha'u bá ne'ebá, ema komesa posting, ema komesa ko'alia barak ona, relatóriu ofisiál ne'e seidauk simu. Ne'ebé ha'u hatene katak prosesu la'o hela, PM bolu ona, halo investigasaun, para depois ita haree medida be punitiva saida mak halo, ita sei fó sai depois de justisa. Ha'u sira-ne'e, ha'u seidauk simu informasaun, ha'u foin mak tama mai, ha'u mós iha ne'ebá, ha'u-nia fatin ne'ebá ne'e, buat rede la iha, ne'ebé ha'u komunikasaun la hetan, be ha'u foin mak to'o mai, to'o mai mak ita haree. Kada kazu ida ninia nasaun, ninia solusaun ne'e sei, nia kauza ne'e iha, ninia solusaun ne'e sei. Kuandu haree katak sira-ne'e demisaun, haree katak kuandu violasaun grave ona, nasaun ona, justisa deside katak sai, nia sai ona, mas iha liu prosesu naruk, sei prosesu naruk, halo investigasaun, depois bá sai, depois ita tama to'o iha audiénsia, sai, sai, tama to'o ne'ebá. Primeiru, katak kuandu baku ona ne'e, raan sai ona ne'e, baku ona, ne'e sala ona, ne'e. Ne'e kualkér das formas, ema kanek ona, raan ona, kala agora ninia kauza, ne'ebé ninia gravidade ne'e, ninia be todan ho kmaan ne'e, mas justisa mak bele sukat, la'ós ha'u komandante mak sukat. Portantu, kazu Bobonaro ne'e akontese iha loron 1 fulan Novembru tinan ne'e, iha suku Malilait, no oknum F-FDTL ne'e ho inisiál I. No to'o notísia ne'e hatún, Timor Post seidauk konfirma ho parte vítima kona-ba kazu refere. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.